Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan lôn, syedara lôn, nyoe lôn ka meurumpok deungon Teungku Haji Uma nibak uroe nyoe, salah sidroe anggota DPD RI asal Aceh, nyang leubeh droeneuh kenal Haji Uma ataupun Teungku Haji Sudirman. Nyoe lôn keuneuk tanyong bacut teuk bak beliau tentang masalah berita-berita hoak nyang beredar bak Facebook nyang jak antok gobnyan deungon Mualem. Karena nyoe berdasarkan ureuëng sajan geutanyoe saboh jamaah baroekon. Nyoe langsung deungon droe geuh Teungku Haji Uma. Pak Haji, kini cerita. Keujeuet lagée nyan kejadian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uroe nyoe geutanyoe bék sampai terprovokasi dengan haba-haba yang saling meupeukab, meupeupaki. Geutanyoe uroe nyoe tameusaboh bancerat. Lôn secara pribadi dan ikhlas karena Allah takeureuja untuk masyarakat, taembankan amanah. Jadi, peue nyang takeureuja uroe nyoe kon untuklah penilaian daripada manusia, tapi penilaian bak Allah. Segala buet nyang tapeulaku adalah merupakan nilai ibadah. Dan tentu Mualem, ureuëng syik geutanyoe harus tahargai dan bék na pihak-pihak nyang memprovokasi nyoe. Haji Uma, peue nyang Haji Uma peugét nyoe adalah ibadah. Jadi, buet-buet nyang talakukan nyang gét nyoe adalah merupakan kinerja daripada aneuëk bangsa. Ya, ban. Jadi harapan lôn kepada soe saja, siapa pun, bék na lah meupeuantok-antok, meupeupok-peupok pribadi sehingga memperbanding-bandingkanlah kinerja antara lôn, antara Mualem, antara KPA, PA, dan geutanyoe nyoe mantong saboh rumoh. Nah, jadi nyoe bék sampai dipergunakan oleh pihak-pihak yang keuneuk memancing di air keruh di Aceh nyoe. Nyoe pih hati-hati that. Karena aman meuhai, kompak meuhai, silaturahmi juga meuhai, maka geutanyoe adalah meunyoe geukheun lam hadis, "Al-Islamu kal jasadul wahid." Ureuëng Islam nyoe ibarat tuboh nyang sama. Dan geutanyoe selaku aneuëk bangsa uroe nyoe tabangon Aceh dengan keikhlasan, dengan mengharap ridha Allah Subhanahu wa Taala. Bak até nyang gleh akan melahirkan kinerja nyang gleh. Nyan sagai peusan daripada ulôn tuan. Semoga geutanyoe beugleh até, taharap ridha Allah, taharap Aceh nyoe beumakin makmu, maju, Islam teudong, kafah di Aceh, nyan keuh tujuan geutanyoe mandum. Jadi sama-sama, sama-sama sesuai dengan porsi dan tempat masing-masing. Nyang kon jabatan bak negara, tabangun si Aceh nyoe menurut kemampuan dan kapasitas droe. Ha, di Teungku meunan cit, di dayah. Geumeudoa, geupeujroh aneuëk bangsa, supaya aneuëk bangsa nyoe dituri Allah. Nyan sagai keunan daripada ulôn tuan. Semoga ibadah lôn nyoe bermanfaat kepada Aceh dan kepada agama Allah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih Teungku Haji. Nyang keu nyan rakan, nyan langsung lôn tanyong bak droe Teungku Haji Uma, hana rekayasa, hana lôn edit video nyoe. Video nyoe akan lôn share eunteuk supaya ureuëng droeneuh teupeue bandum. Jadi bék na nyang peuantok-peuantok. Haji Uma, silakan neulanjut keureuja droeneuh untuk keu masyarakat, keu masyarakat Aceh teuntée jih. Dan tanyoe saban teutap meuasai daripada saboh geunaréh nyang saban. Terima kasih keu rakan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.